¿Qué haces? Pienso. Es una buena actividad. Yo también suelo hacerlo. De acuerdo. ¿Qué te ocurre? No puedes negarlo. Algo te pasa. No eres tú. No, la verdad. 70 años encerrado y solo buscaba venganza. La conseguí, pero no del hombre que me encerró, sino de su hijo. Creía que esto me satisfaría, pero no me llenó. Mi mundo de sueños estaba totalmente destruido. Mis herramientas por todo el mundo. Recuperar el saco fue fácil. Estaba en manos de una humana. Por el yelmo desafié al mismísimo Lucifer. Y por el rubí tuve que destruir un humano por sus propios sueños. Y así conseguí liberar todo mi poder encerrado en el rubí. Me sentí más lleno que nunca, pero no estaba satisfecho. Había perdido un objetivo de mi vida. Pero bueno, no tiene sentido. Mi solución. ¿Has acabado? Deberías haberme llamado. No quería preocuparte. No es verdad. Escúchame atentamente. Solo lo diré una vez. Eres un egoísta estúpido y patético que no tiene cojones para buscarse un juguetito nuevo. No puedo hablar, tengo trabajo. ¿Vienes? Supongo que sí. No lo hagas por mí. Viajamos por todas partes, la multitud se aparta de nosotros, una a una vamos recogiendo las almas. Ella habla con todos y cada uno de ellos, les anima, les hace sentir bien. Pero siento su poder, el batir de sus poderosas alas. Me capturaron, pero la querían a ella, yo soy más terrible que ella. Todos los humanos temen a la muerte, la odian aunque la busquen, pero ella se hace querer. Tengo la muerte ante mí, oigo el son de sus alas. Es un eterno, como yo. Tiene responsabilidades, como yo. Las cumple, yo lo veo. La oscuridad abandona mi alma, oigo el son de sus alas. Gracias, hermana. Me has recordado algo que había olvidado. ¿Para qué está haciendo la familia? Me ha alegrado volver a verte. Tengo una última cita aquí. Me has dado a qué pensar. Uf, creía que me habían atado. Eso creías, ¿no? Hey, yo te conozco de algo. Todos me conocéis. Espera ahí, Franklin. Adiós, sueño. Adiós, hermana. Tengo que enseñarte algo, Franklin. Tengo responsabilidades. He de restaurar el sueño. Las penas pueden esperar. Los sueños están en un puñado de gran amarillo. Lo lanzo y lo oigo. El son de sus alas.